Duita bacha, dada bhai 15 years old aro 9 years old, date 16 August te Kohima Northfield area te harai kena information paise. Etu opor te ama para bishi mon dukh hoi kena NLTV khan ke approach kurise, kinaka haraise aro etu jankari khan ke bi NLTV ke koi dise aro manu paise hoile toh information dibi koi kena inform kura nishina. Aji etu jonai nishina August 23 morning te khushi khobor ekta bacha duita toh paise koi kena inform kuri dise. To etu opor te ama ke kinaka paise aro bacha tai duijon toh kote para paise tai ke hudibo. Aunty, etu bacha duita dada bhai date 16 August te harai kena 7 days hua piche te paise koina khobor aise. To tai duijon kote para paise aro kinaka condition te paise etu opor te koi dibi. Oh, ami tu enia etu TV channel te ami koa laga din te, etu la next din te he phone tu ahise koi kena ekta ami la etu teacher yate kun ami tai bi tai ke toh thik para najane, hoile bi tai para phone kuri kena etu high school laga teacher, tai khan principal ke phone kurise. To principal para he tai etu number rakhi thaki kena next morning din te ami khan program thakise, ami khan bi ta jai kena ekbar Lalmati phale bi bisaribo niki koina program kuri thaka nishina. To thik morning te phone ahise, 8 baji enia te. Ahia tu moikhan tu enia ahia tu khushi khobor ekta pa laga karne ami khan tu aya ghor para enia ulaise, ulai kena jai kena principal logote log pai kena etu phone number tu loise, loi kena jai kena sa tu hoile takhan Assam laga etu Nagaland gate olop par kuri kena, Lahorijan par kuri kena, etu ekta etu, oh, Tata Parking tate para he, etu takhan ke, etu Tata Parking te takhan ke log paise, takhan tate etu Tata Parking laga driver khan para takhan laga camp te rakhi thakise. Tai khan tu hoile kene para takhan ke uthaise koile, tai duijon tu etu pola laga din te date 16 laga rati te tai khan yate para jaise, ja tu hoile takhan tuition jabo koina ula tu takhan tu hoile ene tai jun he birai kena jai kena khushi khushi enia birai kena deri hoise koise. Tai jun ke huda baji kura tu deri hua para he ami duijon tu ghor te jaile bi ama baba tu galibo maribo koi kena bhoi para he tai jun tu jai kena etu Dimapur road etu nala etu mall, jabra phela laga jaga te tai jun thaki kena bishi pani giri kena bhiji kena thakia para etu driver khan tu etu line chola laga driver khan tu hoile aya tai jun ke sai na bishi morom lagia para tai khan uthai loise, takhan ke uthai kena loi jai na takhan tu etu loi kena takhan laga ghor te etu takhan la camp te he bhal para takhan ke rakhi thakise, hoile bi takhan bi bishi huda hudi takhan ke kurise. Tai duijon tu hosa tu kotha tu nakoi, hosa kotha nakoi kena takhan bi ki ki misa misi bi koi di kena thakia para, hoile bi takhan para morom lagi kena enia rakhi rakhi kena aya khushi khushi takhan ke bi polai jabo niki aro alag phale koi kena kiman bi takhan bi mon, takhan nimite mon dukh kuri na takhan bi dukh pai kena hoile bi takhan ke pala pali kuri na takhan kam khan jai kena adjust kuri kuri kena takhan tai khan ke sai dise aro enia rakhi thaki kena achanak pra takhan etu TV channel te ami khan dia nishina takhan etu dikhi loise. Dikhia para he takhan etu din te he hosa kotha tu koise koi kena takhan tu phone te para takhan ekta phone dhuria tu etu phone te check kuri kena he etu phone number tu paise, ekta phone tu jaise koina etu phone tu para he manu etu ekjon aunty, ekjon teacher ke phone kuria tu etu teacher para he aro high school etu principal ke phone kuri kena etu number tu dishe. Aro enia hoina moikhan tu etu ke bi log, etu para he ami khan log pabo parishe, aro etu enia jaga te log paishe. Aro takhan ke bi takhan rakhi dia khan driver hoile bi, enia jaga te rakhia khan hoile bi takhan ke bi bishi thanks di ase. Takhan bi enika morom kuri kena bhal manu log pai kena ami khan la bacha khan safe ekta kuri kena takhan rakhi dia nimite takhan ke bi sob ke thanks di ase. Aro ami khan yate kiman jon manu para ami khan ke modot kuri kena Naga manu hoile bi kisim kisim te ki pare takhan phale para modot kurishe, etu khan sob ke bi thanks di ase. Aro police khan hoile bi ami khan police khan ke hoile bi bishi dangor thanks di ase. Police khan bi takhan la side para ki parishe takhan etu kuri di kena ami khan police side para napaile bi police khan ke bi bishi thanks di ase. Aro iman te etu case tu khotom kuri ase. Acha, aunty to tai duijon apni khan lobole ja time te hoile bi khobor apni khan ke phone kura to kiman baje ena te paishe koina khobor hunishe? Tai khan ke kiman baji etu tu thik najana hoishe, hoile bi tai khan tu morning te enika 8 baji, 8 baji ena te ami khan call kuria para ami khan 8 baji ena te jai kena tai khan la phone number tu lobo parishe. Date 16 te duita bacha dada bhai hara to khushi khobor date 26 August te pai luishe kuishe. Aro etu kute paishe kuishe hoile to Dimapur, Nagaland gate par hoi kena truck camp ekta te punchi na thakishe kuishe. Aro tai duijon to etu truck driver para family members inform kura nishina, bacha duijon to rasta te pani bishi puri kena biji na thaka karne etu truck driver to morom lagi ase koi kena tai duijon uthai na lui jaise kuishe. Hoile bi etu bacha duijon to jaga kote namibo najani na thaki kena tate punchise kuishe. Hoile bi tai duijon la health karne hoile bi condition khan hoile bi thik thak ama khan ke punchai dishe. Etu khushi khobor ekta janai dia ase. Aro koa nishina moikhan ena cases khan hoile bi aro update kuri thakibo. Etia karne imani hobo. Sai thakibi NLTV, moi Grace reporter with video journalist Vicky Sa reporting from Kohima. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.